Warnings and counselling points. Rhybuddion a phwyntiau cwnsela. Gall y feddyginiaeth hon wneud i chi deimlo'n gysglyd. Os bydd hynny'n digwydd, peidiwch â gyrru na defnyddio offer neu beiriannau. Peidiwch â yfed alcohol. Peidiwch â chymryd meddyginiaethau diffyg traul 2 awr cyn neu ar ôl i chi gymryd y feddyginiaeth hon. Peidiwch â chymryd llefrith, meddyginiaethau diffyg traul, na meddyginiaethau yn cynnwys haearn neu sinc 2 awr cyn neu ar ôl i chi gymryd y feddyginiaeth hon. Peidiwch â stopio cymryd y feddyginiaeth hon, ond ni bydd eich meddyg yn dweud wrthych chi am stopio. Cymerwch y dosys ar adegau rheolaidd drwy gydol y dydd. Daliwch ati i gymryd y feddyginiaeth hon nes byddwch wedi gorffen y cwrs, ond ni bydd rhywun yn dweud wrthych chi am stopio. Darllenwch y wybodaeth ychwanegol a roddir gyda'r feddyginiaeth hon. Amddiffynwch eich croen rhag olau'r haul, hyd yn oed ar ddiwrnod sy'n braf ond yn gymylog. Peidiwch â defnyddio gwelyau haul. Peidiwch â chymryd unrhyw beth sy'n cynnwys aspirin tra byddwch yn cymryd y feddyginiaeth hon. Toddwch mewn dŵr neu gymysgwch â dŵr cyn ei chymryd. Gall y feddyginiaeth hon newid lliw eich wrin. Nid yw hyn yn beryglus. Rhybydd, fflamadwy. Peidiwch â mynd a'ch corff yn agos at dân neu fflamau ar ôl rhoi'r feddyginiaeth. Toddwch y dabled o dan eich tafod. Peidiwch â'i llyncu. Cadwch y tabledi yn y botel hon a cheuwch y caead yn dyn. Ewch i gael cyflenwad newydd 8 wythnos ar ôl ei hagor. Peidiwch â chymryd mwy na mewn 24 awr. Hefyd, peidiwch â chymryd mwy na mewn unrhyw wythnos. Cymerwch gyda bwyd neu bryd neu'n syth ar ôl hynny. Cymerwch rhwng 30 a 60 munud cyn bwyd. Cymerwch y feddyginiaeth hon pan fydd eich ystumog yn wag. Mae hyn yn golygu awr cyn bwyd neu 2 awr wedi bwyd. Signwch neu cnywch y feddyginiaeth. Llyncwch y feddyginiaeth hon yn gyfan. Peidiwch â'i chnoi na'n malu'n fân. Toddwch y feddyginiaeth hon o dan eich tafod. Cymerwch gyda gwydred llawn o ddŵr. Teinwch yn denau dros y croen sydd wedi ei effeithio yn unig.